เจนสาธิตนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานสัมมนาครั้งนี้ค่ะและขอกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาภายใต้หัวข้อ Enhance Portfolio Efficiency through Income Generating Asset ค่ะสัมมนาสุดพิเศษในครั้งนี้ค่ะทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยธนาคาร TMB และ TMB Asset Management จัดขึ้นเพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึกให้กับทุกท่านเพื่อให้ทุกท่านสามารถที่จะเปิดโอกาสทางด้านการลงทุนและจัดพอร์ตการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพให้มั่นคงยิ่งขึ้นค่ะแน่นอนค่ะเรามีคำตอบให้กับทุกท่านและต้องบอกว่าทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะรู้ก่อนย่อมได้เปรียบก่อนค่ะและทุกท่านค่ะเช่นเคยจะได้รับแฟ้มเอกสารซึ่งมีแบบประเมินอยู่ด้านในนะคะหลังจากจบงานสัมมนาแล้วค่ะรบกวนกรอกแบบประเมินแล้วก็สามารถที่จะยื่นจุดลงทะเบียนด้านหน้าค่ะและในงานสัมมนาครั้งนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะในโอกาสนี้ดิฉันจึงขอเรียนเชิญคุณกิรติโกศรีเจริญค่ะผู้ช่วยผู้จัดการสายงานการตลาดของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะค่ะและท่านต่อไปนะคะ Mr. Edward Keating ค่ะ Director Client Portfolio Manager from Lasat Asset Management ค่ะและท่านต่อไปนะคะ Mr. Jeremy Hall ค่ะ Director Head of Asia Pacific from Brookfield Public Securities ค่ะและท่านต่อไปนะคะคุณ Anthony Creighton ค่ะ from Lasat Asset Management นะคะและท่านสุดท้ายนะคะดร.สมจินต์ สอนไพศาลค่ะกรรมการผู้จัดการ TMB Asset Management ค่ะเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะทางนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะคะที่ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบนเวทีค่ะและดิฉันขอเรียนเชิญคุณ Edward Keating นะคะอยู่ต่อบนเวทีนะคะเพื่อที่ดิฉันจะได้นำทุกท่านเข้าสู่ช่วงการบรรยายพิเศษในช่วงที่1ค่ะภายใต้หัวข้อการบรรยายพิเศษในช่วงที่1นี้นะคะภายใต้หัวข้อโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกกับโอกาสของการลงทุนค่ะโดยแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะในครั้งนี้ท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงการลงทุนจากบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับโลกค่ะMr. Edward Keating ค่ะจบปริญญาตรีจากสถาบันโลนาคอลเลจสหรัฐอเมริกาค่ะและเริ่มเข้าสู่ธุรกิจการลงทุนมาตั้งแต่ปี 2001 ด้วยการสั่งสมประสบการณ์และทำงานใน Lasat Asset Management ค่ะดิฉันขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ Mr. Edward Keating Director Client Portfolio Manager จาก Lasat Asset Management ค่ะ Well, good morning. I'm very excited to be here, or be back here in Bangkok. Very happy to see all of you, and certainly excited to talk about what I find to be a very interesting asset class to talk about, which is global listed infrastructure. Now, hopefully you've had quite a few cups of coffee. My job is to also keep you awake. I also look forward to your questions after our sessions have been completed. The first slide I'd like to review here is what is infrastructure? These are the assets around the globe that are critical to both a country's economy and the society within that economy. These are assets that we get to see, touch, and travel on every day. So these are transport assets like toll roads and airports. These are energy assets like the transmission systems that are helping power this building today. Water assets, communications, as well as social infrastructure assets around the globe. Quite interestingly,
in the recent years, there's been a trend to private ownership of these assets, not just here in Asia, but around the globe. Now, the other interesting aspect that's impacting infrastructure today is the amount of capital that the world needs to spend in order to keep up its infrastructure. Today, the world spends 2.5 trillion US dollars on infrastructure. I'll say that again, $2.5 trillion is spent on infrastructure every single year within this world. Now, unfortunately, we need to spend 3.3 trillion US dollars in order to keep infrastructure in a good working environment, which means every single year there is a gap in which we're not spending on infrastructure. And as you see here, that gap is incredible. As that gap builds, means each year we need to spend more and more on infrastructure. Now, that capital is being spent in the developed world in repairing and maintaining infrastructure, and in the emerging world in spending on new infrastructure assets and critical to the growing economies here. And where is that capital being spent? Well, shown here that 3.3 trillion US dollars must be spent across a broad range of infrastructure assets. The largest component are on roads. We need to spend about 800 billion US dollars on roads every single year. The key element there is power. $1 trillion US dollars needs to be spent. What is critical with this slide is that we need to be spending more money on infrastructure assets across a variety of different sectors. Now, sadly enough, around the globe, the government doesn't have the money to spend on infrastructure. What you see here is government debt for selected countries around the globe, particularly those in the developed market. And you see that the debt levels within economies around the globe are quite high. So what's happening is that governments are more and more turning to private capital to help fund this infrastructure spending. Much of the spending has to happen in the emerging markets, where we estimate more than 60% of that capital must be spent in the emerging markets, which means some opportunity exists both in developed markets as well as emerging markets. So let's review. First, infrastructure is critical to the economy and the societies around the globe. Trillions more dollars needs to be spent on infrastructure, creating potentially a very interesting opportunity for investors today. But as we've seen this year, and of course the last couple of years, politics will drive the uncertainty with respect to how that capital and where that capital is spent. More importantly, I'd like to refocus our discussion today on the investment characteristics of infrastructure. Let's talk about how attractive infrastructure is and how it can play an attractive role within a client's portfolio. Secondly, how can it benefit your portfolio in terms of how different it is versus other investments in which you may make? And of course, what are the risks involved? I always jokingly say that it wouldn't be an investment seminar if we don't mention Warren Buffett. Asked a number of years ago what his ideal investment is within his portfolio, and in typical Warren Buffett fashion, he responded as such, saying the most ideal investment would be an inflation-linked bond with rising coupons. And that's a wonderful way to encapsulate the characteristics of infrastructure. These assets are bond-like in terms of they are very low risk. The risk of losing capital is incredibly low. They have inflation protection. As if the cost of inflation moves up, they're able to pass on that cost of inflation by raising rates and tolls and charges. And certainly the rising coupon or the yield aspect of these companies is incredibly interesting in that they're able to reinvest their earnings back into their businesses, grow earnings in real terms, and provide very attractive levels of yield and income for investors. So the attractive characteristics we find in infrastructure, firstly, is that they're very long dated. These assets can exist for many decades, in many centuries in some instances. Very low risk investments, as once you build an infrastructure, it effectively is there into almost perpetuity.
The inflation linkage is incredibly attractive, not just because of inflation pass-through, but when you are a monopoly offering an essential service and you're able to increase your price with inflation, well, the underlying consumer typically pays that increase in rates and so forth. So very attractive business mechanisms within the proper infrastructure company. And last but not least, if you take those characteristics and you put them in a portfolio, you have very low correlation. So good diversification benefits versus other investments within your portfolio. Now, regulatory and political risks loom large. We must understand how these companies are regulated, must understand the policy that operates around these businesses. Leverage is certainly critical, as we prefer not to look at companies with high amounts of debt. Real interest rates, as certainly has been a concern here in 2018, as interest rates rise, what happens to the debt funding service or the ability for these companies to fund their debt, and valuations. Lazard, we are a stock picker. We're a value-based manager. We only want to invest your capital in companies that are attractively priced. And in any asset class, like infrastructure today, there also exists some very expensive companies, and we do not wish to own those companies. So valuations are critical within this asset class. So the benefits here, you have little overlap with your equity manager. You will find within our portfolio, within many other infrastructure portfolios, little overlap with your global equity manager. The beta of this strategy over the last 5 to 10 years has ranged from 0.5 to 0.6 as compared to the MSCI World. So very low levels of correlation with global equity markets. You have a very differentiated earnings profile. Many of these companies actually did extraordinarily well during the global financial crisis. So the stress tests on some of these companies have been proven out, and these companies have passed those tests with flying colors. And it's an attractive source of differentiated yield. Think of these companies as a monopoly. They're able to provide that high level of yield for investors, and they're able to do that with good consistency and stability. And we even saw the yields within this portfolio spike even during the financial crisis or the 2011 crises, as these companies are continually able to pay out their dividend checks. So it makes not only an attractive level of yield for investors, but it makes for a very stable source of that yield as well. Now, looking forward, the current portfolio, infrastructure in general, is fairly valued, meaning our portfolio today is investing in companies that are very attractive to us, and we think we can make substantial amounts of return for investors. And we do own companies that are more marginally attractive, and we will talk about that. The attractive opportunities in our portfolio today very much lie in continental Europe as well as the UK. Very few investments that we think are attractive in North America. I think this chart highlights the stability and the consistency of earnings with respect to infrastructure companies. What we show here are earnings per share for infrastructure as compared to the MSCI World. And I'll highlight the points of stress or economic stress. During the crises or the recession in the early 2000s, you saw a small decline in earnings per share for infrastructure as compared to a 23% decline in earnings per share for the MSCI World. And it becomes even more staggering during the global financial crisis, where the average earnings of these companies, these high-quality preferred infrastructure companies, fell by only 3%. I would say that's hardly a crisis for those types of companies. Meanwhile, in the MSCI World, you saw an earnings decline of nearly 30%. So when you invest in infrastructure, you're investing in companies that are a lot more stable and certainly more predictable than your average equity. You also enjoy very strong inflation protection. Highlighted here are some of the inflation protection characteristics of infrastructure as compared to real estate, timber, and commodities, other areas that are often grouped together within a real assets context. And I'll highlight under preferred infrastructure the types of companies in which we invest in. You enjoy regulated or contractual inflation protection. So quite literally, we own some UK water companies today. When the inflation number comes out in May within the UK, whether inflation is 2% or 4% or 10%,
those water companies will increase their water rates by 2%, 4%, or 10%. And it's done explicitly, it's done automatically. That's a very powerful investment to have if we do see inflation start to move northward. These are monopoly assets, very low demand volatility in that you have typically one utility company or one airport or one bridge to get over a river. So therefore, if prices increase a bit, tendency on the consumer side is to still use that asset because there is no other choice. And as I mentioned, and I showed out with the earnings profile, you have very low risk within these investments. Key among this, however, is to understand the specific contracts and the specific regulation, and not just on a regional basis, but specific to the type of company in which you invest. So the inflation pass-through mechanisms for a toll road versus an airport versus a utility company can be quite different. And as our team spends a lot of time not just understanding the economics of an infrastructure asset, we also must understand how that company is regulated, and that is critical. Not all infrastructure is the same, and this is a very important aspect of investing in infrastructure. Some companies, while they might be considered infrastructure, certainly are not low risk and are not long-dated investments. We have an idea we call preferred infrastructure. Think of it as a core or a pure approach to infrastructure, in that we invest generally in regulated utility companies. We're attracted to toll roads, airports, broadcast towers, the physical monopoly infrastructure assets that provide that essential service to the consumers and these societies around the globe. We do not invest in what we call non-preferred companies. So unregulated utility companies with great commodity sensitivity and inputs. We don't invest in construction companies. We don't invest in airlines. We do not invest in the thematic approach to infrastructure. We don't like ancillary infrastructure assets. We want the big physical monopoly infrastructure assets, and that is what has driven the very good returns of the strategy. We think that's what will drive the stability of this portfolio going forward as well. And the returns here, sorry for the small numbers, but if we look at the results of what infrastructure has done for client portfolios over these last 3 and 5 years, and I think it's very, very interesting. Now, firstly, the returns. So over the last 3 years, you've annualized returns of around 14% in listed infrastructure, and nearly or about 18% over the last 5 years. So very good returns on an absolute basis, and certainly we're quite proud of those returns. However, I also want to highlight the risk you've undertaken within infrastructure. So first, from a volatility standpoint, the standard deviation of infrastructure has been well below equities. So you've gotten good returns from infrastructure, but also have taken a lower level of risk by investing in infrastructure. And in terms of correlations, as I alluded to, the beta to the equity market has been between 0.5 and 0.6. So you've gotten good returns with low risk, and the diversification to your overall portfolio, in our opinion, has been considerable. And I think as we enter the volatility or concerns over equity market valuations here in 2018, lots of investors have been looking for investments that can provide not just income and not just good returns, but returns that will protect them in a down market. Now what we show here is over the last 5 years, how our portfolio has done in up markets as well as down markets. Now the strategy captures roughly 95% of equity up markets. And that's understanding because the companies we invest in are very stable. Should I say there are boring companies around the globe. So therefore we capture less of bull markets. However, capturing only 22% of down markets, that's incredible. So the alpha in this strategy is going to be considerable if we do see continued market volatility. Shown here is our entire preferred infrastructure universe. And this is an important slide to understand how we invest your capital. Each one of these bars represents an individual company around the globe. So each bar is one stock in which we cover. What we've charted here are the expected returns for each and every one of those companies for the next 3 years.
And this chart is as of December of last year, so it has changed here in March. And what you see here are a number of companies that are very attractive to us, companies with very high expected return. That's where we've invested your portfolio. We're investing in companies that we think over the next 3 years will deliver substantial outperformance and substantial return for your portfolios. However, there are lots of companies that are not attractive, companies that we think if you buy today, you will lose money. Now we focus here, we avoid those stocks on the right-hand side. And I'll highlight the colors in which those companies are colored in today. The green bars represent Europe. So lots of European companies today are very attractive to us. That's why we have about 3/4 of your portfolio invested in places like Italy and France and the UK. As I mentioned before, the red bars represent North America. And North America today, for us, represents the most unattractive area in which we can invest. Those are good businesses, they're high-quality infrastructure companies, they're just too expensive to own today. And we'll continue to observe those companies. Should their share prices decline, we may invest, but today it makes a lot better sense to invest in Europe than it does to invest in North America. And this is how the portfolio was allocated at the end of December. As those charts show, it makes good sense to invest in highly attractive companies in places like France, like Italy, and the UK. And we have a small allocation in the US, which means not all of the US is expensive, but if we can be selective in just picking companies that we think will earn a very attractive return for our clients, we will own those companies on a highly, highly selective basis. From a sector standpoint, on the right-hand side, we have nearly 30% of your portfolio invested in tolled roads, many of which are in Europe, and those companies tend to be, or have been, the most inefficiently priced assets that we've seen over the last decade. So we find great value in toll road companies, particularly those in Italy, in France, as well as Spain. We have a small allocation to railroads that has been predominantly in the US. Those companies have performed extraordinarily well, and we've trimmed our allocation. We've sold much of our exposure to the railroad sector. Today, in this portfolio, we have 27 investments. So there are 27 stocks in this portfolio around the globe. But I think a critical component of these companies is that they own more than one underlying infrastructure asset. So you can buy one toll road company, but it may own 20 different toll roads. So from a diversification standpoint, you actually own more than 280 different infrastructure assets. So while we are concentrated today in terms of the number of stocks we own, the pure number of infrastructure assets in which we own is incredible. So very good diversification on that end. And here are some of the companies. So here are our top 10 positions in the portfolio as of the end of last year. You'll note that most of the companies are in Europe. So we own the toll road companies, the largest toll road companies in places like Italy and France and Spain, which include companies like Atlantia or Abertis or Vinci. To give you an idea of what Atlantia does, it's an Italian company. Atlantia owns more than 60% of Italy's tolled roads. It also owns the Rome airport. So if you or your clients or your family have ever been to Italy, chances are you've flown into Atlantia's airport in Rome, and chances are you've paid a landing charge. And if you've driven around Italy, chances are you've paid a toll to Atlantia as well. So Atlantia is a wonderful example of a company that is critical to the economy within Italy, and it's also very attractively priced, which is why we have a sizable allocation in the portfolio today. Rounding out these top 10 positions, we have investments in North America, so railroads in North America, companies like Norfolk Southern, businesses in the UK. So UK utility companies like United Utilities and National Grid. These are companies that have been underperforming of late, meaning their share prices have declined thanks to things like Brexit, but the value of the company has remained incredibly stable, and we find great value in those businesses today. The portfolio also remains very attractively priced.
So what we've tried to show here is a handful of characteristics comparing our portfolio compared to the infrastructure index as well as the MSCI World. And today, what you're buying with an infrastructure is a portfolio that's trading at a substantial discount to equities, meaning you're getting good value in infrastructure today relative to equities. And from a quality, from a yield, and from a consistency standpoint, you're also getting a portfolio that is much higher quality than the MSCI World. So in closing, our outlook bullet points here, and I apologize for the small letters, but in Europe is where we're finding the most attractive values today. We're investing in satellite companies, toll road companies, airport businesses. Some of these companies are yielding more than 6 and 7%, and those companies are driving the yield in your portfolio. We still continue to be a bit more nervous on valuations within North America, and therefore we have a low allocation to North America. Going forward, while this strategy has delivered substantial alpha and substantial absolute levels of return, we think going forward a fair return expectation for this strategy is approximately 6% per annum above inflation for the next 5 years. I can't tell you what's going to happen this year. I can't predict what's going to happen in 2019, but for a long-term investor owning this portfolio, we think a fair outcome is roughly 6% over the cost of inflation. And with that, I thank you. ค่ะดิฉันขอขอบคุณ Mr. Edward Keating Director Client Portfolio Manager จากลัสสัต Asset Management นะคะที่มาให้ความรู้แก่ทุกท่านบนเวทีในวันนี้ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะก็ถึงช่วงของการบรรยายพิเศษในช่วงที่2ค่ะภายใต้หัวข้ออสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกยังน่าสนใจอยู่หรือไม่ค่ะโดยแขกรับเชิญสุดพิเศษจาก Brookfield Public Securities นะคะท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงการลงทุนจากบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับโลกค่ะMr. Jeremy Hall นะคะจบการศึกษาระดับปริญญาโทภาควิชา Management และ Finance นะคะจาก University of Technology in Sydney ค่ะและมีประสบการณ์ในฐานะผู้อำนวยการด้าน Public Securities Marketing and Client Service ของบริษัท Brookfield ค่ะโดยท่านนะคะประจำอยู่ที่ฮ่องกงเป็นระยะเวลา15ปีและรับหน้าที่นำทีมฝ่ายการตลาดและธุรกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะดิฉันขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับบนเวทีค่ะ Mr. Jeremy Hall Director Head of Asia Pacific from Brookfield Public Securities ค่ะสวัสดีครับขอบคุณที่มาวันนี้ I'd like to start off by saying thank you very much to Dr. Somjin and TMB Asset Management for once again putting on a fantastic forum today. We're pleased to continue our partnership as it relates to global listed real estate. Back in November, we launched the fund with TMB Asset Management and we talked a lot about fundamentals of real estate and how that could be beneficial to client portfolios. Today, what I wanted to do, a bit along the lines of the themes that TMB Asset Management mentioned, was the year of the dog. So I wanted to address what is the outlook for global listed real estate in year of the dog. I'm sure many of you have questions on your mind. What do return expectations look like? How can this help my portfolio? As you'd heard from Edward from Lazard, there are a number of factors that investors have to consider: rising interest rates, valuations, and the like. In line with the theme, I just wanted to revisit some history as it relates to financial markets, and look at previous years of the dog as perhaps a precursor to what might happen in 2018. So I'm drawing upon the last 2 years within Year of the Dog. The most recent one was 2006 calendar year, and then prior to that 1994. Starting with 1994, this was the year of the bond market massacre, for any of those that could remember. It was an extremely difficult year for bond markets.
Underneath, I've plotted calendar year returns and what happened that year. This year was known as a calamity for bond markets, whereas you can see at the long end of the curve, bond markets were down very heavily. And similarly, global listed real estate also had a tough time during that year. As is often the case when interest rates are rising, it does have a short-term impact to bond markets and also to global listed real estate markets, naturally, because the underlying assets are supported by heavy debt loads. Then fast forward to 2006, this was characterised as a year where bond and equity markets rallied very strongly. As you can see, that year, global listed real estate was up 42%. This was at the end of an interest rate rising cycle where the US Federal Reserve had increased interest rates 17 times, 17. We're talking about possibly 3 interest rate rises in 2018. I'm sure many of you are now asking yourselves, well, what does that mean in 2018? When I look at those past years, those years of the dog, there are definitely some similarities today. Not to suggest that we're about to enter a period of 1994 or a period of 2006, but there are some similarities. We have possible interest rate rises on the horizon. We have US, Japan, and the US, and Europe that are on the verge of stronger economic growth. But let's look back to perhaps the longer term performance of the asset class. Here you can see the performance of listed real estate over a long period of time. As you can see, it has been an exceptionally strong performer. The growth of $100 US over that time period would have delivered $543 compared to many of the other asset classes, including world equities, as well as US Treasuries trailing behind. So it has been a very good performer through time. So far this year, we have seen global REIT markets trend down. In absolute terms, through to middle of February, global real estate markets were down approximately 6%. And this is what we would expect to see when there are concerns around rising interest rates. But subsequently to that, once investors get comfortable that they're in the face of rising interest rates, you see a recovery in the markets. Markets are very frequently focused on near-term events, and maybe to leverage off what Edward said earlier, and quoting Warren Buffett, the famous investor, he talks about markets being a short-term voting machine, and that's exactly what they are. Today, markets are focused on President Trump, US economic policy, improving economies in US, Europe, and Japan, and of course, rising inflation and rising interest rates. So what does that all mean for global property? Again, taking a look back to the past sometimes provides an indicator of what will happen in the future and how this asset class has behaved. So this is just looking at asset class performance historically in periods of rising inflationary environment. And as you can see, global listed real estate has actually performed relatively well in a rising inflationary environment. And that shouldn't be surprising, because if you think about a retail mall here in Bangkok or in the United States, or an office property similar to infrastructure, which Edward touched on earlier, their revenues are tied to inflation. So the underlying lease terms of an office asset, a retail asset, are tied to inflation. So intrinsically, as you get rising inflation, they also get an uplift on their underlying revenue stream. So that explains some of the performance here historically in rising inflationary environments. Now let's have a look at interest rates. Periods where we've seen greater than expected interest rate rises and periods of less than expected interest rate rises. Now surprisingly, this would surprise a lot of investors about the performance of listed real estate. As we can see here, global listed property has actually done very well in periods of rising interest rates. You might ask yourself the question, how can that be so? The short answer to
that question is that if we are getting rising interest rates, why is that happening? Usually because inflation is picking up. And why is inflation picking up? Is because GDP growth is picking up. There's full employment, economies are recovering, much like we have today. That's exactly the type of conditions that we have today. And that is good for real estate because, as I mentioned before, revenues are tied to inflation and therefore their revenues are going up, but also their assets are also increasing in value as well. So that does in part offset interest rate increases. However, as I mentioned earlier, short term, markets overreact. Investors vote. And normally, given the high debt loads of real estate and infrastructure companies, they will trade down into a rising interest rate market. But then gradually investors come to the conclusion that that is in fact good. It means that the economy is improving and so forth. So that explains the interest rate trend. Just looking at the most recent period of rising interest rates. And this dates back to the last interest rate increase cycle, June 2004 to June 2006, and corresponding performance. This is US listed real estate, US equities, and US bonds, three of the main asset classes. So again, this is actually what played out in the last interest rate cycle where rates went up in the US. At the beginning of this cycle, as I mentioned earlier, bond markets and global listed real estate markets do tend to trade down into this environment initially, but then there's a subsequent recovery. So why should investors consider global listed real estate in their portfolio today or on a longer term basis? There's a bit of a long laundry list here of reasons why, but there are a number of good reasons. The quality of real estate, being able to get access to high quality real estate. The performance that I showed earlier, global listed real estate has had very good long-term performance versus other asset classes. High income. Listed real estate offers investors very high income, and compared to other substitutes today, it is actually very compelling. It also provides very similar returns to long-term returns to the underlying direct real estate, whether that be office buildings, retail properties, residential properties. Longer term, the similarity between performance outcomes is very close, and it should be, because that's exactly what you're investing in. Additionally, global listed property is a low-cost investment. I'll come to this in a minute and show some evidence of this. Compared to all the other alternatives, it's actually a very cheap way for investors to get access to some of the highest quality real estate around the world. And then finally, it is very simple, liquid, and easy to monitor. When I started out in the property industry, I remember a very successful property investor said to me when I started, and it was difficult times within the real estate industry, and he said to me, "Jeremy, there's one thing about real estate. It may get sick, but it will never die." What he meant by that is that real estate is a tangible asset. It will not go away. It's foundational to the world economy. We need office buildings to work in, residential places to live in, we need retail to shop in. What he was getting at there is that real estate has a number of very unique and attractive characteristics. They are hard assets, they are long duration, they have very stable cash flows, and they provide high income. Contrast that to a technology company. They have to continue to innovate or they go away. Their businesses fail or they get taken over. Real estate continues to trade, continues to exist, given that it is a hard asset. This is just an example of some of the very high quality assets that investors can get access to by investing in listed real estate. These are some of the most predominant real estate companies and their assets. On the top left-hand corner of the screen is a company called Boston Properties, which owns a lot of high-quality office real estate around the world. On the far right, a company called Simon Properties, which is the largest retail mall operator around the world.
and the asset below is owned by Land Securities, which is one of the largest UK property companies. We talked about income. Today, the income on global listed real estate is higher than most other asset classes that investors can invest in. That's important because we heard earlier, that expected future returns are likely to be lower because of where valuations are today. So if you are getting income by investing in global listed property, a 4.3% gross dividend yield, that is very healthy versus, for example, Thai equities at 2.7%, or even global bonds at 1.9%. And it's also important because through time, and this is looking at actually US listed property, half of your total returns have been made up of income. And that is a lot higher than the S&P 500, where it's only been about 22%. So straight away, investors make up half of their return just through the income that they receive from investing in global listed real estate. I talked about how it does provide similar returns over the long term, and it does. This is just a comparison of global listed real estate, the total returns, versus private real estate. So this is looking at a range of unlisted office retail assets, and this is over a 15-year period. So whilst there will be volatility from year to year, longer term, global listed property provides a direct real estate-like outcome. We talked about global listed real estate, importantly, being low cost as well. This was a study conducted and looking at all the variety of asset classes that investors have to choose from within alternatives and some of the traditional asset classes as well. Not only did global listed property provide one of the highest returns over the long term, it was actually on a return versus cost basis, one of the cheapest ways to invest in alternatives. The outlook I've addressed a little bit. Brookfield's view on this is that we expect that there will be an economic pickup in the US. We're seeing that right now in Europe and Japan. So there is synchronized growth happening through world economies. That will feed through to inflation. That will also feed through to interest rate rises. As long as those interest rate rises are gradual, then that is okay for real estate. In fact, that's a good environment for real estate. Valuations are important. You heard about valuations earlier, and we couldn't agree more. Brookfield is a value investor as well. Starting valuations, studies have shown, are a future predictor of returns. So when we look at valuations for global listed real estate today, on a premium discount to net asset value, they're trading at about 8% discount versus the long-term average of 9%. So in line with their long-term history. And putting that in context, that's actually not bad, considering that when we look at equity markets today, they do look fairly richly valued. If you look at some of the tech sectors, for example. So when we look at valuations today, we think that they're in line with long-term equilibrium. And then when we start to pull apart valuations on a global basis, there are definitely pockets of the market that are trading at elevated valuations, and we would highlight continental Europe being one of those markets. But then we look at other markets like, for example, the UK, Japan, and Hong Kong. They're trading at record low valuations, and there are certain reasons for that. So for an active manager, which Brookfield is, as a value investor, which Brookfield is, we like this type of environment. It enables us to focus the portfolio on areas of the market that offer good value and avoid those areas of the market that look expensive to us. This is the exact type of market that we thrive in. This is just a snapshot of where our portfolio is geared today. In summary, we think a lot about valuations, and when we look at valuations, Singapore looks very attractive to us today. The UK market also looks very attractive to us today versus private side real estate as a consequence of the UK referendum and public listed property companies trading down after that announcement.
And then US retail. It's been highly covered in newspapers about Amazon taking over the world. I'll tell you today that that's not going to happen. Evidenced by that is the fact that more recently Amazon bought Whole Foods, which is actually a bricks and mortar fresh food company. So that by admission they realise that online retailing can only take them so far. That has created a lot of angst with investors. US retail looks very, very cheap today, very, very cheap, and that's where we're seeing some great opportunities. A little bit about Brookfield, the investment manager that is working with TMB to manage this portfolio. In totality, Brookfield manages $280 billion of assets. We are exclusively focused on managing real assets. That's all we do. We don't do global equities, emerging market equities. It's our specialty. In real estate, we manage $156 billion of real estate assets globally. Today, that makes Brookfield the world's largest real estate manager around the world. Within global listed property, we manage $6 billion in a very concentrated format, the same type of fund that we work with TMB Asset Management on. This is a graphic, an image of how we think about how we invest. We are value investors, as I mentioned earlier. We're often investing in parts of the market that other investors are not investing in. Some of those opportunities I highlighted earlier. We'll often put capital into situations where other investors won't. We're happy to go against the crowd. We're happy to be contrarian. This is the long-term performance of our UCITS fund, which has done very well versus the benchmark and peers. Over a 7-year period, a $10,000 investment would be just under $18,000 in total, almost doubling the investment over that time horizon. Today, in our portfolio, we have approximately 55 securities versus 332 in the benchmark. So we won't invest in areas of the market that we feel are expensive. We will invest in those areas of the market that we feel offer good value, and that's exactly what we are doing today. In summary, a couple of things I wanted to reiterate and touch upon again, which I talked about over the course of the presentation today. If you're thinking about making an investment in global listed real estate, the points that I would remember are, over the long term, for investors that take a long-term horizon, it has provided very attractive investment returns. Income, as you saw earlier, global listed real estate offers very attractive yields on your investment, and we know that over the long term that's made up about half of your returns. That is something that comes to investors almost straight away over the course of an investment year. In addition to that, global listed real estate provides a way for investors, ordinary investors like you and I, to actually access some of the highest quality real estate worldwide, invested across multiple hundreds of buildings, hundreds of sectors, and hundreds of assets. It's also a low-cost way for investors to get access. And then finally, the diversification benefits that it also provides as well. Thank you very much for your attention.ดิฉันขอขอบคุณมิสเตอร์เจอร์มี่ฮอลล์นะคะ Director Head of Asia Pacific Brookfield Public Securities ค่ะที่มาให้ความรู้แก่ทุกท่านบนเวทีแห่งนี้นะคะและในช่วงที่3นะคะช่วงสุดท้ายนี้เป็นการบรรยายจาก TMB Asset Management ค่ะภายใต้หัวข้อเรื่องเปิดมุมมองสินทรัพย์ทางเลือกในไทยและภูมิภาคโดยวิทยากรในการบรรยายหัวข้อนี้นะคะทุกท่านคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะท่านมีประสบการณ์ด้านการเงินและการลงทุนทั้งในทางธุรกิจและวิชาการมาอย่างยาวนานได้รับใบอนุญาตจาก CFA CFP และยังเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดการจัดทับลงทุนหรือ Asset Allocation ในประเทศไทยมากว่า10ปีค่ะและในปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ TMB Asset Management นั่นเองค่ะดิฉันขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.สมจินต์ สอนไพศาลค่ะกรรมการผู้จัดการ TMB Asset Management บนเวทีค่ะสวัสดีครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่กรุณาแวะมารวมทั้ง Selling Agents ของเราด้วยในเช้าวันจันทร์นะครับ
ก็วันนี้ที่ผมตั้งใจเซตเรื่องนี้ขึ้นมาที่บอกว่าเราจะมา enhance portfolio efficiency โดยการใช้ income generating assets เพราะพวกเรารู้ว่านักลงทุนต่างๆเนี่ยมีความยากลำบากเวลาจะเลือกเครื่องมือลงทุนที่เป็น medium risk medium return ซึ่งเมื่อก่อนนี้พวก bonds หรือ fixed income เนี่ยให้กับเราได้ดังนั้นเองในหลายปีที่ผ่านมา TMB Asset Management มีความพยายามอย่างมากที่จะหาเครื่องมือที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ที่จะให้เครื่องมือการลงทุนใดที่สามารถจะให้กระแสเงินกับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอได้และวันนี้เป็นที่มาที่เรารวมเอ็กซ์เพรส2ท่านจากต่างประเทศและรวมกับผมอีกคนหนึ่งมาคุยให้ฟังใน3กองทุนของ TMB Asset Management และนี้เป็นกองที่3นะครับแต่เป็นกองที่ออกเป็นกองแรกเพราะว่ากองนี้ออกตั้งแต่เมื่อ3ปีกว่ามาแล้วนะครับปี 2014 กลางปีพอดีเราออก TMB Property Income Plus ซึ่งต้องขอบคุณมากๆที่ตอนนี้ขนาดของกองทุนมาถึง 17,000 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ยังได้รับความสนใจจากลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่องทีนี้เจ้ากองทุนนี้เนี่ยครับความคิดพื้นฐานก็มาจากเรื่องนี้ครับว่าอะไรที่ให้กระแสรายได้ที่มีโอกาสจะเสถียรและมีโอกาสที่จะค่อยๆเติบโตขึ้นไม่แพ้เงินเฟ้อซึ่งสิ่งที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ก็คือทรัพย์สินที่ให้ค่าเช่าหรือโครงสร้างพื้นฐานที่ให้ค่าบริการต่างๆดังนั้นเราจึงมุ่งความสนใจไปที่กองทุนอสังหาริมทรัพย์ต่างๆในประเทศไทย REITs เพื่ออสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีทั้งในประเทศไทยและเราก็ไปในภูมิภาคของเราด้วยซึ่งตลาดที่พัฒนาที่สุดก็คืออยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานซึ่งได้มีขึ้นมาหลายโครงสร้างพื้นฐานที่ดีๆในประเทศไทยและนี่เป็นที่มาของ TMB Property Income Plus นะครับเราสามารถที่จะลงทุนในห้างในออฟฟิศบิลดิ้งในสวนอุตสาหกรรมในโครงสร้างพื้นฐานอย่าง BTS เป็นต้นในประเทศไทยเราก็ลงได้ในประเทศต่างประเทศเราก็ลงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราโฟกัสที่สิงคโปร์ซึ่งเรามีความใกล้ชิดในเชิงภูมิศาสตร์นะครับลองมาดูนะครับว่าทำไมเราถึงอยากจะขยับออกไปที่สิงคโปร์ถ้าเราดูขวามือสุดเราจะเห็นได้ว่าจำนวนหลักทรัพย์ที่เราลงทุนได้ถ้าเราจำกัดขอบเขตของการลงทุนในประเทศไทยเนี่ยเราจะมี property funds รวมทั้งตอนหลังที่ปรับเปลี่ยนเป็น REITs เนี่ย60กองทุนเท่านั้นเองตอนหลังเรามี income infrastructure funds อีก6 infrastructure fund อันนี้ดูคอลัมน์ขวามือสุดนะครับแล้วก็ขนาดของกองทุนทั้งหลายเหล่านี้ก็ประมาณ 600,000 ล้านนะครับturnover วันหนึ่งเนี่ย 400-500 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับproperty fund เกิดขึ้นปี 2005 แล้ว REITs เกิดขึ้นในปี 2004 มาดูสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์เนี่ยมี listed securities ที่เป็นกลุ่ม REITs พวกนี้นะครับ43ตัวแล้วก็มี market cap 2 ล้านบาทนะครับturnover ประมาณ10เท่าของเราคือ 4,000 ล้านแล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 2002 เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพอเราขยายการลงทุนไม่จำกัดเฉพาะในประเทศไทยแต่ว่าคลุมไปถึงตลาดสิงคโปร์ด้วยเราสามารถจะเข้าไปถึง universe ที่ใหญ่มากและทำให้กองทุนของเราเนี่ยสามารถ deliver liquidity ในแบบที่ลูกค้าของเราอยากได้ก็คือถ้าหากว่าสั่งซื้อสั่งขายวันนี้ในเวลาเนี่ยก็จะได้ NAV ของวันนี้เลยแม้ว่าในขาออกจะได้เงินสดในอีก5วันทำการก็ตามแต่ท่านได้ NAV ของวันเดียวกันนั้นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักลงทุนที่จะตัดสินใจลงทุนทีนี้มาดูว่าที่ว่าสิงคโปร์กับไทยแลนด์เนี่ยมันแคบไปไหมนะครับแน่นอนถ้าหากว่าเราเป็น global investor สิงคโปร์กับไทยแลนด์ก็เป็น area ที่แคบๆแต่ผมเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจของ portfolio ซึ่งอาจจะไป add up กับสิ่งที่ทาง Brookfield กับทางลาซาร์ดได้พูดถึงในเรื่องของ global property แล้วก็ infrastructure แต่ถ้าเราดูในส่วนที่แคบๆตรงนี้ครับเราจะเห็นได้ว่า
กราฟแท่งที่ให้นี้เป็น yield ของทรัพย์สินกลุ่มของ REITs ที่เราลงทุนได้นะครับซึ่ง3แท่งแรกทางซ้ายมือคือสิงคโปร์ไทยแลนด์แล้วก็มาเลเซียเนี่ยให้ yield สูงที่สุดในหมู่ของ REITs ทั้งหลายส่วนอีก4แท่งขวาก็จะย่อลงไปสิงคโปร์กับไทยแลนด์แล้วก็มาเลเซียเนี่ยให้ yield ประมาณ 6% แต่ทีนี้เวลาที่เราดูว่า yield ที่เราได้รับนี้เนี่ยเป็น yield ที่ดีหรือไม่ดีเพียงไรโดยทั่วไปเรามักจะชอบเปรียบเทียบแกนที่เราเปรียบเทียบที่สำคัญก็คือการที่ไปดูว่าถ้าหากเราลงทุนในทรัพย์สินซึ่งให้ยิวเป็นปกติซึ่งก็คือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยให้ยิวเท่าไหร่สิงคโปร์กับไทยเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลให้ยิวตัว10ปีนะครับประมาณสัก 2.4% ในข้อมูลที่เราแสดงอยู่นี้เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าตัวยิวของ REITs เนี่ยให้ดีกว่าประมาณ 3.6% ดังนั้น2 area นี้จึงเป็น area ที่น่าสนใจมีระดับราคาที่คุ้มค่าในมุมมองของ yield โดยเปรียบเทียบเรามาดูตลาดของ REITs นะครับแน่นอนอเมริกานี่ใหญ่มหาศาลนะครับและนั่นเองเป็นเหตุผลที่ทำไมแม้ว่าเรามี property income plus แล้วเราต้องฟีดเข้าไปใน master fund ที่เข้าไปใน Brookfield ด้วยเพราะว่าตลาดของโลกนั้นมันใหญ่มากมีอเมริกาเนี่ยขนาดมหาศาลแล้วก็มาของเอเชียนะครับญี่ปุ่นกับออสเตรเลียก็ใหญ่นะครับแต่ว่าสิงคโปร์ก็ไม่เลวแล้วก็ของไทยนะครับสิงคโปร์เป็นอันดับ3ในเอเชียนะครับแล้วก็ไทยเนี่ยเป็นอันดับ5นั้นนี่ก็เป็น area ที่ property income plus ของเราเนี่ยไปถึงเอาล่ะทีนี้มาดูนะครับว่าสิงคโปร์เป็นยังไงและของไทยเป็นยังไงในแง่ของตัว economic cycle clock ของ property นะครับตัวกราฟิกที่เราแสดงอยู่นี้คล้ายๆนาฬิกาของเศรษฐกิจในหมู่ของ property ว่าตลาดนั้นเนี่ยถ้าเราดูตรงเที่ยงถึงบ่าย3เนี่ยนะครับเป็นตลาดที่กำลังตกลงมานะครับแล้วก็จากบ่าย3ไปจนถึง6โมงเย็นเนี่ยเป็นbottoming market ก็คือว่าตลาดยังตกต่อแต่ว่ากำลังจะถึงก้นแล้วจาก6โมงไปจนถึง3ทุ่มเนี่ยก็จะเป็น rising market นะครับเป็นช่วงที่ตลาดกลับตัวขึ้นมาจาก bottom แล้ว3ทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็จะเป็น peaking market ว่าเป็นขาขึ้นเกือบที่จะไปถึงจุดสุดยอดเราจะเห็นได้ว่าในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดของสิงคโปร์มีการปรับตัวของราคาลงค่อนข้างมากเหตุผลที่สำคัญก็คือว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยครับมีซัพพลายเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเราจะเห็นได้ว่าในวงเล็บครับ Retail Industrial Hotels Office ตรงกราฟิกตรงนี้เนี่ยนั่นคือสภาพของอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มทั้ง4กลุ่มนี้ในปี 2017 ก็คือว่าตัวซัพพลายเนี่ยมีมากดังนั้นราคาต่างๆเนี่ยก็ย่อลงมาแต่ว่าเราเชื่อว่าเราได้เข้าสู่สมดุลแล้วในปี 2018 เพราะฉะนั้นตัวดีมานด์กับซัพพลายเนี่ยเริ่มนิ่งขึ้นเพราะว่าซัพพลายใหญ่ๆเนี่ยได้ออกมาหมดแล้วในปี 2017 และดังนั้นเองจากนี้ไปก็จะเป็นขาขึ้นที่ดีขึ้นนะครับยกเว้นกลุ่มของรีเทลกับอินดัสทรีที่อาจจะยังอยู่บอททอมแต่กลุ่มอื่นๆเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับประกอบกับตัวสภาพเศรษฐกิจที่เขาจะเติบโตประมาณ 3% เราก็คิดว่าสภาพการคืบเคลื่อนต่อไปของกลุ่ม REITs ในสิงคโปร์เนี่ยจะไม่เลวในปี 2018 แล้วในกราฟิกนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึง yield นะครับว่าตัว yield ของ property ในเส้นเทาข้างบนนะครับอยู่ประมาณ 6% ในขณะที่ spread ก็คือเมื่อหัก dividend หัก 10 year bond ไปแล้วจะเหลือประมาณ 3.7 ซึ่งใกล้เคียงกับในระดับของaverage ในอดีตนะครับที่อยู่ที่ 3.8% แล้วก็ price to book เนี่ยก็อยู่ที่ระดับ 1.05 ถ้าเทียบกับในอดีตก็คือ 1.04 เพราะฉะนั้นก็คือใกล้เคียงกับระดับในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามาดูของไทยบ้างครับถ้าเป็นของไทยเนี่ยครับเราเชื่อว่าสภาพปัจจุบันเนี่ยมีความสมดุลที่ค่อนข้างดีในเซกเตอร์ต่างๆนะครับตัวเซกเตอร์ที่ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆในช่วง
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเซกเตอร์เหล่านี้นะครับบางเซกเตอร์ก็ปรับตัวไปขึ้นไปค่อนข้างมากเซกเตอร์ที่ยังปรับตัวขึ้นไปน้อยและยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่องสักระยะหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มออฟฟิศยกเว้นเซกเตอร์เดียวครับที่ยังมีสภาพของซัพพลายที่เยอะอยู่ตกค้างอยู่บ้างก็คือเซกเตอร์ของทางด้านอุตสาหกรรมซึ่งหลายปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยได้มีซัพพลายออกมาเยอะมากและจะค่อยๆถูกใช้ไปนี่จะเป็นเซกเตอร์เดียวที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับอันนี้ก็เป็นภาพของ yield นะครับที่ตัว yield spreadเฉลี่ยในอดีตก็อยู่ที่ประมาณ 3.6% ซึ่งก็ใกล้เคียงกับระดับในตอนนี้เพราะฉะนั้นในมุมมองของเราก็คือตัวกลุ่มของ REITs property funds เนี่ยไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับก็เป็นระดับราคาที่เหมาะสมแล้วก็ลงทุนได้ตัวเศรษฐกิจทั่วๆไปของโลกเราก็เชื่อว่าเป็นไปในทางที่เอื้อสนับสนุนเพราะว่าเศรษฐกิจโลกก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับอัตราการเติบโตที่คาดหวังประมาณ 3.7% ของอเมริกา 2.7% ของสิงคโปร์ประมาณ 3% และของไทยประมาณ 4% ซึ่งการเติบโตที่เป็นไปด้วยในระดับที่ดีพอสมควรเนี่ยเราก็เชื่อว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับการลงทุนในกลุ่มของ assets พวกนี้ในระยะยาวแน่นอนในเวลาที่เราพูดถึงว่าดอกเบี้ยขึ้นตลาดก็อาจจะตกใจบ้างอย่างที่เราได้ยินเจอร์มี่ของ Brookfield เอ่ยให้ฟังแต่ว่าใน medium to long term เราเชื่อว่านี่เป็นปัจจัยที่เกื้อหนุนนะครับในกระบวนการทำงานในการตัดสินใจของเรานั้นเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของความตั้งใจว่าเราอยากจะ provide stable income ให้กับลูกค้าของเรานะครับแล้วเราก็พยายามอยากจะให้ performance ของเราใน long term เนี่ยเป็น performance ที่ดีแล้วก็จะมีกระบวนการในการคัดเลือกนะครับว่าอะไรบ้างที่เข้ามาอยู่ใน universe ของเราได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมมองของสภาพคล่องที่เหมาะสมแล้วก็เราดูเรื่องของปัจจัยพื้นฐานดูการคาดการณ์ของเศรษฐกิจดูเรื่องของ valuation แล้วเราก็จะ construct portfolio โดยที่ดูเรื่องของผลตอบแทนและความเสี่ยงแล้วก็ดูถึงการกระจายตัวของการลงทุนของเรานะครับแล้วเราก็จะพยายาม execute อย่างระมัดระวังแล้วก็มีการ monitor ตลอดสุดท้ายแล้ว portfolio ของเราก็จะมีประมาณ 30-50 ตัวนะครับที่เราลงทุนตัวทรัพย์สินตัวอย่างนะครับที่ปรากฏอยู่ใน Fund Fact Sheet ของเราเนี่ยก็จะมีพวกตัว DIF นะครับซึ่งก็คือเสาส่งนะครับสื่อสารโทรคมนาคมของ True มี CPN Retail Group Growth นะครับแล้วก็มี Tesco แล้วก็ Ascendas เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ลงทุนในพวกสวนอุตสาหกรรมของสิงคโปร์นะครับส่วน Fraser Centerpoint เนี่ยก็จะเป็นพวกช้อปปิ้งมอลล์ที่มีกระจายตัวอยู่ตามชานเมืองต่างๆของเขาใน3 ปีกว่าที่ผ่านมาเราก็ภาคภูมิใจนะครับที่เราได้ส่งมอบผลตอบแทนที่ไม่เลวนักให้กับกลุ่มผู้ลงทุนนะครับใน1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างดีเป็นปีที่ดีมากนะครับที่ได้ผลตอบแทนประมาณ 15% แล้วถ้าดู3 ปีที่ผ่านมาก็ประมาณ 9% กว่านะครับเฉลี่ยต่อปี since inception ก็อยู่ใกล้เคียงกับ 10% อันนี้เป็นกราฟิกที่ผมภูมิใจมากนะครับว่าตัว property income plus ของเราเนี่ยก็มีธรรมชาตินะครับเพราะว่าเราลงทุนในหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาดมันก็มีความผันผวนของราคาแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นไปตามที่เราตั้งใจก็คือเราได้เลือกลงทุนในทรัพย์สินซึ่งก่อให้เกิดรายได้หรือเป็น income generating assets แล้วทำให้เราสามารถที่จะส่งต่อ income เหล่านี้เนี่ยไปให้ลูกค้าของเราได้นะครับใน3 ปีครึ่งที่ผ่านมาเราได้จ่ายปันผลไปแล้ว12 ครั้งนะครับแน่นอนเวลาที่จ่ายปันผลระดับราคาก็ต้องตกลงมาตามปันผลที่จ่ายออกไปดังนั้นกราฟนี้เนี่ยนอกจากความผันผวนของราคาตลาดแล้วส่วนหนึ่งมีผลจากการจ่ายปันผลของเราเองด้วย12 ครั้งนี้เราจ่ายไปทั้งสิ้น2 บาท 24 สตางค์นะครับนักลงทุนที่ซื้อลงทุนตั้งแต่กลางปี 2014 ก็จะได้ผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลไปประมาณ 5% เศษนะครับแล้วก็ผลตอบแทนรวมเนี่ยก็ประมาณ 10% ถ้ารวมถึง capital gain ที่ท่านได้รับด้วยนะครับเอาละครับผมมาถึงหน้าสุดท้ายละนะครับว่าใน
แนวความคิดของการลงทุนของเรานี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการจัดทับลงทุนโดยมุ่งวัตถุประสงค์ซึ่งเราสามารถที่จะแบ่งเงินของเราเป็น3ส่วนตามหน้าที่ของมันส่วนที่1เป็นกองหน้าทำหน้าที่สร้างความมั่งคั่งระยะยาวเครื่องมือหลักก็คือพวกหุ้นทุนส่วนที่2ขอพูดกองหลังก่อนนะครับเป็นเงินที่เราจะต้องใช้ในสัก 1-12 เดือนข้างหน้าเครื่องมือหลักที่เราใช้ก็คือพวกตราสารหนี้ระยะสั้นตราสารหนี้ระยะกลางเพื่อที่จะคุ้มครองเงินต้นแล้วก็ให้สภาพคล่องกับเราวันนี้เราคุยถึงส่วนตรงกลางเนี่ยครับก็คือกลุ่มที่ในอดีตเราใช้ bonds ซึ่ง bonds ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอย่างกองทุนGlobal Income Fund ของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ bonds แต่วันนี้เราตั้งใจจะพูดเรื่องของทรัพย์สินรายได้ซึ่งคืออันที่3นี้นะครับว่าในกองหน้าเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็น wealth builder สำหรับการสร้างความมั่งคั่งระยะยาวก็จะมีความผันผวนสูงสุดมีโอกาสของผลตอบแทนมากที่สุดในระยะยาวนะครับแต่ระหว่างทางผันผวนมากเงินที่จะมาลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ยก็ควรจะลงทุนได้สัก 5-7 ปีขึ้นไปนะครับส่วนกองหลังก็เมื่อกี้ได้บอกแล้ววันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเป็นส่วนของกองกลางและผมหยิบเฉพาะกลุ่มทรัพย์สินรายได้ซึ่งต้องบอกว่าจะมีความเสี่ยงสูงกว่าพวกบอนด์ทั่วๆไปนะครับความผันผวนระหว่างทางนี้จะมีมากกว่าแต่ก็มีโอกาสของผลตอบแทนเฉลี่ยในระยะยาวที่ดีกว่าด้วยเงินที่จะลงทุนในกองทุนอย่างนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าลงทุนได้สัก 3-4 ปีขึ้นไปน่าจะดีแต่ยิ่งยาวก็ยิ่งดีและต้องยอมรับว่าอย่างเช่นกองทุนของราศาสตร์เนี่ยครับเขาลงทุนในอินฟราสตรักเจอร์ผ่านบริษัทต่างๆที่เป็นเจ้าของอินฟราสตรักเจอร์นะครับเป็นเจ้าของแอร์พอร์ตเป็นเจ้าของทางด่วนอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นหุ้นแม้ว่าตัวทรัพย์สินเนี่ยจะ generate รายได้ที่มาจากตัวโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้นซึ่งค่อนข้างเสถียรเมื่อกี้ถ้าสังเกตตัวกราฟิกของเขาว่ากระแสเงินของเขามันไม่ผันผวนเท่ากับหุ้นในทางทั่วๆไปแต่อย่างไรก็ตามมันก็มีความเป็นหุ้นเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเนี่ยของมันก็จะสูงกว่าพวกบอนด์ทั่วไปและอยู่ในระดับที่ใกล้ขึ้นไปทางหุ้นด้วยดังนั้นเงินที่จะมาลงทุนในทรัพย์สินกลุ่มนี้เนี่ยก็อยากจะให้เป็นเงินที่เย็นพอสมควรแล้วก็ลงทุนได้ยาวนานพอสมควรสามารถรับความผันผวนได้และเราเชื่ออย่างนี้ครับว่าการจัดทับลงทุนที่ดีเนี่ยประการที่1ต้องมีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์มีความชัดเจนว่า risk return ที่เราต้องการเป็นยังไงแล้วเราเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมมา match ประการที่2เนี่ยเราเชื่อว่า income generating asset เหล่านี้เนี่ยมี correlation เมื่อเทียบกับพวกหุ้นหรือว่าพวก bonds เนี่ยที่ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับดังนั้นเองมันจึงเป็นเครื่องมือที่เมื่อใส่เข้ามาในพอร์ตโฟลิโอแล้วจะทำให้พอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นในแง่ของผลตอบแทนและความเสี่ยงนะครับก็นี้ก็เป็นส่วนที่ผมอยากจะสรุปไว้ในชั้นนี้เดี๋ยวพวกเราจะมานั่งรับฟังคำถามนะครับขอบคุณมากครับดิฉันขอบคุณดร.สมจินต์ สอนไพศาลนะคะที่มาให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับมุมมองการตลาดแล้วก็กองทุนฐานไทย Property Income Plus ด้วยค่ะทางนี้ดิฉันขออนุญาตให้ทางดร.สมจินต์นะคะอยู่บนเวทีก่อนนะคะเพื่อร่วมเข้าสู่เซสชันของการตอบถามนะคะบนเวทีค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญ Mr. Everett Keating ค่ะ Director Client Portfolio Manager from Lasat Asset Management นะคะบนเวทีอีกครั้งค่ะและขอเรียนเชิญมิสเตอร์เจอร์มี่ฮอลล์นะคะ Director Head of Asia Pacific from Brookfield Public Security ค่ะขึ้นร่วมพูดคุยค่ะตอบคำถามบนเวทีค่ะและเช่นเคยนะคะในช่วงนี้ค่ะถ้าท่านใดมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถที่จะเขียนใส่กระดาษนะคะแล้วก็ส่งผ่านทางทีมงานด้านข้างนะคะแล้วก็ส่งผ่านให้เราได้เลยค่ะรอคำตอบรอคำถามอยู่นะคะในระหว่างที่เรารอคำถามนะครับผมอยากจะให้ภาพเล็กๆครับว่าในเรื่องของเวลาเราลงทุนเนี่ยสิ่งที่เราสนใจในที่สุดก็คือ total return ก็คือผลตอบแทนรวม
แต่ว่ารูปแบบของผลตอบแทนรวมที่เราได้รับเนี่ยก็แบ่งออกได้เป็น2ประเภทหลักๆประเภทหนึ่งก็คือตัวกระแสเงินที่เราได้รับเช่นถ้าเราซื้อพันธบัตรเราก็ได้ดอกเบี้ยคูปองเราซื้อหุ้นเราได้เงินปันผลซื้อกองทุนรวมได้เงินปันผลนี่คือ income หรือกระแสเงินกับส่วนที่2ก็คือ price return หรือ capital gain จากราคาที่แตกต่างเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราโฟกัสก็คือทรัพย์สินซึ่งแม้ว่า total return อาจจะมีทั้งprice gain ด้วยแต่ว่าตัวที่มาของกำไรหลักของทรัพย์สินที่เราไปลงทุนเนี่ยคือตัวกระแสรายได้นะครับก็เป็นที่มาของโฟกัสของวันนี้นะครับค่ะขออนุญาตถามคำถามแรกนะคะ so the first question for คุณ Edward okay this question for you as you mentioned that the current portfolio is trading at fair value so how could investor expect for return so please give us your expected return in 1 to 3 years investment from today ค่ะคำถามนี้นะคะขออนุญาตถามทางคุณ Edward นะคะในเรื่องของอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังค่ะในเมื่อในสไลด์เราจะได้เห็นข้อมูลนะคะว่าที่ทางคุณเอเวิร์ดได้แจ้งว่าขณะนี้เนี่ยมูลค่าของตัวพอร์ตโฟลิโอในพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันอยู่ที่ราคาที่เหมาะสมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอัตราผลตอบแทนในอนาคต 1-3 ปีควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ Good question. Thank you very much for the question, firstly. I think it's important to note that while the strategy has performed very well historically, in the end, we're here to talk about returns on a forward-looking basis. So that's why it is right to be most interested in what's going to happen tomorrow or what's going to happen for the balance of 2018. I think it's important to note that a fairly valued infrastructure company, so when we talk about an asset that trades at fair value, we believe that asset can deliver returns of 5% real, which means if we're investing at a company at a discount to fair value or a discount to intrinsic value, it means the returns can be substantially higher. So if we recall that slide in which we covered and we looked at our entire universe, we're actually investing in quite a few companies that are trading well below fair value. And those are the companies that will deliver returns in excess of our long-term objective. Note that we are amongst the most conservative investors that you will find. So the assumptions and the discount rates in which we use in our portfolio are very, very conservative. So when we say that we today, we believe we can deliver returns of around 6% above inflation, that is a very conservative outlook. Think of that as a bear case view of what we believe we can do over the 5-year period. And I think it's also a helpful reminder that everything we do is on a 5-year outlook. While 3 to 5 years is that medium term, we think it would be fair to expect, again, about 6% above the cost of inflation. So the next question for Kun Jeremy. So please recommend the time horizon of investment in the global property fund and how much and what weight in the total portfolio ค่ะคำถามนี้นะคะถามถึงระยะเวลาการลงทุนที่เหมาะสมนะคะของกองทุนตัว global property fund นะคะแล้วก็ถามถึงน้ำหนักในสัดส่วนในตัวพอร์ตการลงทุนค่ะ Thank you for the question. In terms of time horizon, we would typically recommend that clients look to invest over a full property cycle, and we would call that somewhere between 6 and 8 years. You saw the historical returns that we looked at for the asset class over long periods of time. To be able to participate in those returns, we would normally advise that time period to invest in real estate. We know that in public markets over the shorter term that you can have volatility, you can have deviations, both very high side positive deviations and very low side deviations. Dr. Somjin also touched upon that in his presentation. But it's important investors do remain invested over a property cycle to have that full experience as opposed to investing on a shorter term basis because your return experience can be different.
So that's how I would answer the time horizon question. In terms of the allocation question, if we were to look at a institutional investor's portfolio, and perhaps that could be pension funds in Thailand or sovereign wealth funds, typically real estate can be anywhere between 8 to 15%, depending on that institutional investor's asset allocation mix. That's by and large accurate and true of institutional investors globally. So it would be somewhere within that parameter. The exposure of direct real estate versus liquid listed real estate varies out of that overall combination. But for investors who, everyday investors like myself, we don't have the ability to go out and buy an office building in our portfolio. So global listed real estate would play a role in getting that property exposure. And we get back to Kun Edward for the next question. So why did the Global Infrastructure Fund decrease more than other type of equity fund for the past 1 month? And what's the outlook for Global Infrastructure Fund? คำถามนี้นะคะถามว่าทำไมกองทุนรวมหุ้นอย่างกองทุน Global Infrastructure นะคะในช่วง1 เดือนที่ผ่านมาถึงตัว NAV ค่ะติดลบมากกว่ากองทุนรวมหุ้นตัวอื่นๆแล้วก็ทิศทางการลงทุนในปีนี้ของกองทุน Global Infrastructure จะเป็นอย่างไรคะ The main driver behind the soft performance in infrastructure here in 2018 has been interest rates and investors' concern over an increase in the level of interest rates, particularly in the US, but as a follow-on from that in Europe and globally. Now, infrastructure companies do tend to carry more debt than your average company in the MSCI world. So you've seen greater concern within the infrastructure marketplace. Now, 2 things of confidence with this era. Firstly, infrastructure companies are able to pass on that cost if their debt costs go up. So as interest rates rise, many infrastructure companies around the globe are actually able to pass through that cost through increased rates and tolls and landing charges. Now, it's very important as an investor to analyze how those companies can do so and understand with great sensitivity how long it may take. But all of the companies in which we invest in have the ability to do so. And secondly, given our conservative nature, we as a team have already assumed interest rates have moved much higher than they are today. So for instance, in the US, where investors are concerned with 10-year treasuries hitting 3%, we already assume 5% in our models, which means if interest rates continue to go up, we won't change our modeling, we don't change our assumptions or discount rates. What it actually does mean is that we go shopping. So as companies' share prices decline, as we've seen here in 2018, that means they've gotten more attractive to us. And we've seen some really wonderful opportunities come our way in this very short-term marketplace that we've seen so far in 2018. So the next question, are there any impact on an infrastructure fund or REIT fund from the iron and aluminum tax increase in US or not การขึ้นภาษีเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมในอเมริกาค่ะจะมีผลในระยะสั้นหรือในระยะกลางในส่วนของกองทุนประเภทตัวที่เป็น infrastructure หรือว่าตัว global property หรือไม่อย่างไรค่ะ From an infrastructure standpoint, the short answer is no. So very, very little impact from these purported tariffs. In fact, it's part of the beauties with infrastructure, as we've seen lots of politics happen the last 2 years, particularly from my country. That impact actually has, those effects or those tweets have very little impact on the actual operations of our monopoly essential service assets. So in many ways, it can cause share price volatility, but the actual value of the company, the actual operations of the business itself have not changed.
With regards to listed real estate, it's going to have a positive impact. And the reason why that is different for real estate versus infrastructure is that some of those tax breaks will feed directly into consumer pockets. It doesn't hit everyone equally, but it will start to feed through, and it depends on which state you're in. It has benefited some cities, some states, and not others. But overall, it will be a positive impact as that tax break does feed through into consumer pockets. We've also done a lot of analysis to have a look at what benefit to different sectors, and it will depend on the impact will be different for different sectors. So for residential, it will have a beneficial impact. In addition to that, the corporate structure of REITs have a tax pass-through. Individuals will get a benefit from that in terms of how the tax is levied, so they'll participate in that tax pass-through. So overall, we expect it to have a positive impact on the property market over the medium term. Okay, so the next question, for infrastructure fund, are you also interested in Asia? ก็คือกองทุนนี้นะคะมีโอกาสที่จะลงทุนในเอเชียหรือไม่ค่ะ So our infrastructure exposure today in our portfolio in the broader Asia context is mainly Australia. So Australasia, if you like, where we have about 13% of our portfolio. We can invest in Asia. We generally focus on developed market Asia and allow your emerging market equity managers to make select infrastructure investments in their portfolio. So today, we can invest in Japan, we can invest in South Korea and Hong Kong, although our views on the company specifically in those countries are that they're too expensive. So long run, I think you'll have a limited exposure to Asia in our portfolio, which hopefully is a good benefit with respect to diversification versus other regional investments within Asia in your equity portfolio. And what about the property fund? So what are in industrial sector? ก็คือในสำหรับกองทุนตัว property fund นะคะว่าลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมอะไรบ้างแล้วก็ what is your view on Australian property market นะคะมุมมองเกี่ยวกับกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ขออภัยค่ะในออสเตรเลียค่ะ Okay. So firstly, just to confirm, the question was around our exposure to industrial and Asia, and then our exposure in Australia, if I heard that correctly. Could you confirm that again? So just to reconfirm, the question was about our exposure within the industrial segment of the market and our exposure within Asia, as well as our exposure to Australia. Is that correct? Yes, right. Yes. Okay. So in terms of industrial, actually one of our largest positions over the past 12 months was in a company in Singapore called Singapore Logistics Trust, which was recently in a scenario where it was taken private. It was, in fact, the biggest driver of our portfolio returns over the course of 2017. We've now exited that position. We still do have some exposure within industrial, but overall at a portfolio level, we have started to decrease the weight. Industrial within the US context, we like the sector fundamentals. However, valuations are just too high for us at the moment, so we are currently in an underweight position within a US context. So that's in terms of our industrial exposure. In terms of our Australian exposure, we have been underweight in Australia simply because on a relative value basis, we saw greater opportunities within the UK market, the Singaporean market, as well as in select positioning within the US, namely US retail. So when we look at premium discounts to net asset value, which is one of the primary valuation metrics in Australia, they were trading at a discount but were not as attractive as some of those other markets that I just mentioned. That said, we have been starting to increase our exposure more recently to one
particular company in Australia called Dexus Properties, which is an owner of office real estate in Australia. As that company has traded down, its security price has traded down, we've taken that opportunity to increase our exposure into that particular security. One area within Australia that we've been doing a lot more work on is the retail segment of the market. Amazon, you will all know Amazon, the online retailer, recently announced their plans to move into Australia. And that had a corresponding impact on the price of retail REITs as they started to trade down. However, when we look at the relative value comparison between the price of retail in the UK or in the US, the valuations are better versus Australia. So in summary, Australia is starting to look a little bit more attractive to us, but we have preferred exposure elsewhere around the globe. Okay, so the next question for both of you, Kun Jeremy and Kun Everett. Since we expect the rising interest rate environments in the near future, so will these funds impact on your performance or not? ค่ะก็คือถามในขณะที่เรากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นของตัวดอกเบี้ยนโยบายอะค่ะถามว่ากองทุนทั้ง2กองนี้ค่ะจะมีผลกระทบต่อพอร์ตการลงทุนอย่างไรค่ะ The effect of rising interest rates on infrastructure. The short answer, I think, like we've seen so far here in 2018, I think the short answer is that it will affect share prices. And that's very, very important to note that it, in our view, will not impact the value of our companies. As I mentioned a moment ago, we already assume much higher interest rates. We already assume that interest rates globally are anywhere between 100 to nearly 250 basis points higher. So if we do see a ratcheting up of interest rates, it will not affect the values of the companies in which we invest. But you can most likely see share price movements. And as we like to say, we don't mind share price volatility. Oftentimes, that share price volatility is what allows us to create some very interesting elements of alpha for our clients. So short answer, yes, I think it will impact share prices. But more importantly, the long-term values of these companies will not be impacted. It's a similar scenario for listed real estate. If you think back to my presentation, there are a couple of slides there where we addressed interest rates and what's happened in the past. And typically, when investors start to think about interest rates, interest rate sensitive sectors like listed infrastructure, listed real estate tend to trade down as investors get worried about what that will mean for those two sectors, similar to the bond market. Our experience historically is that happens short term. There's a depreciation in share prices and then a recovery. Because ultimately that means that, as I said earlier, that there's an improving economy, so interest rates are going up to address that, to cool the economy. So that's good for real estate if the economy is improving. It's good for real estate if we're starting to see full employment or greater employment. The question is, how quickly do interest rates go up? If they are measured and gradual and we see 3 interest rate increases over the course of the next 12 months, that's not a bad environment for real estate. However, if it's a rapid increase in interest rates, well, that's bad for every risk asset class. But the US Federal Reserve has telegraphed to the market, is communicating to the market that interest rate rises are ahead of us. And so, in summary, as long as they're gradual, that is not a bad environment for real estate. But we are mindful of that within our real estate portfolio as well. There are certain sectors of the real estate market that are more interest rate sensitive than others. To give you an example, healthcare leases. So the healthcare sector, the lease terms are around 20 years. They are more susceptible to rising interest rates and the impact. However, the likes of lease terms for hotels who can reset their lease rates overnight, they can start to charge a different price for someone to stay in their hotel. So they can reset their lease terms to adjust for rising interest rates. So
we're mindful of it. We're positioning our portfolio accordingly. And the way we also address rising interest rates is to look at valuations. Areas of the market that are expensive will be hurt the greatest, and therefore we position our portfolio in the cheaper ends of the market. And it's similar to for listed infrastructure. The utility end of the market is more interest rate sensitive, and then there are certain sectors that are less interest rate sensitive. I think maybe Edward would agree with that. And for both global property and infrastructure fund, can you give us a view on what does Brexit impact to your portfolio? Brexit. We've spent a lot of time on Brexit these last number of years. It's been very interesting, certainly on the policy front, the political front. From an infrastructure standpoint, it makes little to no impact. And that's really important, as we like to say, when you invest in a water company in the UK, whether the UK is a member of the European Union or not, we would hope that the good people of London are still washing their hands and brushing their teeth. And that's a critical thing to consider. Now, I think it's also important to point out that after the Brexit announcement happened, the news happened, Italian toll roads fell by 12%. UK water companies fell by 7%. You saw great hysteria in some of the most stable assets within Europe. So I think what you've seen is investors trying to figure out what's happening on the macro level and not spending the time in terms of understanding what actually is going to impact monopoly essential service assets. Now, the question earlier about soft performance, there's been some concerns over interest rates, but we've seen even heightened concerns in some of our UK investments, namely water companies and utility businesses. And we've used that as an opportunity to now grow our UK exposure from 3% to now 16% of the portfolio. So we've used this weakness very much to our advantage, as we think some of those companies are now amongst the most attractively priced in our universe. For global listed property, it was probably one of the best opportunities we've seen in the last decade. Leading into the UK referendum and the ultimate Brexit decision, we were underweight the UK market as we were a little bit concerned about valuations and the point of the property cycle for the UK. As soon as that decision was announced, listed property companies, similar to broad market equities, collapsed. And opened up one of the best opportunities we've seen in the last 10 years. We subsequently moved from an underweight position to a portfolio position that was triple the weight of the benchmark, approximately 13–14% in the UK. A lot of the concern and fear was that big business would relocate out of the UK, and you'd see an impact to private market real estate values and rents. Subsequently, when we look at, Brookfield has a very large direct real estate business in the UK where we own and operate private market assets. When we look at the rents that these office or retail assets were collecting pre-Brexit and post-Brexit, and the capital values, they remain virtually unchanged. So our comment to investors is that if you can buy one of the highest quality office buildings or retail buildings at a 20 to 30 to 40% discount for some of these companies versus the physical market, then that is a phenomenal buying opportunity. So we have built that position. At the end of last year, we started to see sentiment turning for the UK. And the market in the fourth quarter was up about 9 or 10%. So we continue to maintain our position, and we think it's a great opportunity. And the next question, what would be the estimated drawdown for both infrastructure and property fund in case that world market crash like 2008? คำถามนี้นะคะถามว่าถ้าในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนะคะอย่างในช่วงปี 2008 หรือ 2009 นะคะทั้งกองตัว infrastructure แล้วก็ตัว property นะคะจะเจอworst case
ผลตอบแทนเนี่ยควรจะติดลบอยู่ประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ While it's hard to come up with a future scenario in terms of what might happen in negative events or in drawdown scenarios, I think it is good to look historically in terms of what the asset class and the investment strategies have done. If you look over the last 5 years, the downside capture of our strategy is around 20%, which implies that when the market has fallen 10%, when equities have fallen 10%, our portfolio has fallen about 2%. Now, the other important aspect of that is that while I talk about infrastructure assets as being very stable and being very defensive, their share prices are not immune from concerns over interest rates or concerns over politics or other macro events. So you can, and I think you should expect to see some increased volatility if we do see heightened concern over interest rates or other geopolitical concerns. I think you can see some weakness in the equity market, and therefore our portfolio may trade down with the equity market, but I would certainly expect it to be a lot more defensive. I'm not sure if it'll be as defensive as only a 20% downside capture, but I think long run you can expect this strategy to have roughly 2/3 the volatility of the equity market. We've delivered our returns with about half the beta of the equity market. So not only are you getting something very defensive should we see a downturn in market on a number of concerns, but you're also getting a highly diversifying type investment. A similar response to listed infrastructure. I think one of the things that we are very focused on when we invest is valuations and elevated valuations, and trying to avoid those areas of the market that are susceptible to large price falls. So when we look at, and I showed some valuation charts earlier in the presentation, when we're investing today, given where valuations are more broadly across the equity market, we're very mindful that valuations across the market are high. And correspondingly, the protection that we can build in to our portfolio is investing in those parts of the market that are less expensive, and therefore will be more protected if there is a sharp movement in asset prices. So that's one way how we attempt to mitigate risks within our listed property portfolio. When we look at the overall macro picture of real estate today, it's fundamentally a very different picture to what it was in the last economic crisis, which was 2008. What precipitated large price falls in listed real estate then was debt markets freezing over. We're probably unlikely to see such an event again, given that central banks around the world are now aware of the actions and measures that they have to take to address those factors. Another issue was a lot of supply in the pipeline within real estate. The supply today is a fundamentally different picture. There's not as much supply across the board. There is some supply coming on in certain sectors, but again, we're mindful of that in our portfolio. So the way we would address managing downside risk is one, addressing valuation risk, two, looking at supply within real estate. Okay, so we talk about the TMB Global Property Fund. Since we are still facing losses when we did buy since IPO November last year, and what we can do to the near future? Should we buy more, cut loss, or switching to the other funds? คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่น่าสนใจมากก็คือว่าสำหรับกองทุน TMB ตัว Global Property นะคะเนื่องจากว่าตัว NAV มันยังติดลบอยู่อะค่ะเราควรที่จะในแง่ของการลงทุนเนี่ยควรที่จะมีการลงทุนเพิ่มไหมหรือว่าควรที่จะขายหรือว่าสับเปลี่ยนไปกองทุนอื่นก่อนค่ะ Yes, I mean it's unfortunate that when we launched the fund in November, we had markets trending up in November and December and January, and then obviously a lot of volatility crept into markets, and subsequently we saw a sell-off in both global listed real estate and listed infrastructure.
You know, as I mentioned earlier to the question around time horizon, it is important. Real estate investment needs to be over a full market cycle, and to us that's 6 to 8 years. So investors should be thinking long term about the asset class, the characteristics that make it an attractive investment. I had a slide up earlier around the dividend or portfolio yield that today is around 4.3% on the market. We know that over a full market cycle, half of total returns comes through income. So unless there are significant dividend cuts to listed real estate companies over the next 12 months, then that yield is pretty good. So I would encourage investors to hang in there. You are receiving a very healthy portfolio yield compared to Thai equities, compared to your global bond portfolio, and that is half of the return experience. Then over a full market cycle, the capital will come. So my advice would be to stay the course. As to whether you can double down on your investment or dollar cost average in, that is obviously a popular market strategy and one that makes a lot of sense. If you can average your entry price over a number of different months or even quarters, it makes a lot of sense. Okay, so thank you very much. So I'm already prepared last question set for Dr. Somjin. ค่ะก่อนอนุญาตถามดร.สมจินนะคะก็คือหากลงทุนในการซื้อกองทุนโครงสร้างพื้นฐานหรืออสังหาริมทรัพย์โดยตรงนะคะมีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับการลงทุนผ่านกองทุนรวมค่ะแล้วก็ถามว่ากรณีที่จะมีการขายกองทุนนะคะจะมีสภาพคล่องในการขายกองทุนอย่างไรแล้วก็รวมถึงว่าควรขายกองทุนเมื่อไหร่ค่ะโอเคไหนบอกว่าคำถามเดียว ฟังดูเหมือน3คำถามนะครับเดี๋ยวถ้าพี่ตอบไม่หมดแอนเติมนะโอเคประการแรกนะครับการที่เราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ตรงกับการที่มาเลือกกองทุนเนี่ยผมเชื่อว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ตรงเนี่ยเหมาะกับคนกลุ่มหนึ่งซึ่งค่อนข้างจำกัดก็คือคนที่มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีความชำนาญแล้วก็มีเงินจำนวนมากและสามารถที่จะแช่เย็นๆได้ในระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรจึงจะลงทุนตรงเองได้ดีแต่การลงทุนผ่านกองทุนรวมนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะประการที่1นะครับเข้าถึงทรัพย์สินที่มีคุณภาพสูงอย่างที่ถ้าหากเราไปซื้อเองเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะไปเข้าถึงได้ง่ายๆเช่นจะเป็นช้อปปิ้งมอลล์ดีๆหรือว่าจะเป็นออฟฟิศสำนักงานที่อยู่ใน CBD ไม่ว่าในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศหรือในที่อื่นทั่วโลกเราสามารถเข้าถึงทรัพย์สินที่คุณภาพสูงๆอย่างนี้ได้เพราะเงินที่รวมกันไม่ว่าจะเป็นพวกเราเองที่ลงทุนผ่าน TMB Property Income หรือว่าที่ผ่าน Brookfield หรือว่าผ่าน Lazard นะครับเขามี presence ในหลาย10ประเทศทั่วโลกเราจึงเข้าถึงทรัพย์สินที่ดีอย่างนั้นได้ประการที่2กองทุนรวมนั้นให้สภาพคล่องที่สูงมากนักลงทุนสามารถที่จะสั่งซื้อสั่งขายได้ทุกวันถ้าหากว่าเป็นทรัพย์สินที่เราถือไว้แล้วมันจะมีประเด็นใหญ่ๆ2เรื่องด้วยกันเช่นถ้าหากว่าเราถือเพื่อเก็งกำไรเราต้องการสภาพคล่องต้องมีความเย็นของเงินที่อยู่ได้ยาวนานประการที่2ถ้าเราถือเพื่อที่จะให้เช่าเราก็จะต้องไปบริหารจัดการคนเช่าในขณะที่ถ้าหากว่าเป็นกองทุนรวมอย่างนี้เนี่ยเรามีผู้จัดการของทรัพย์สินที่เขาบริหารจัดการให้แน่นอนสิ่งที่เราให้เช่านี้ก็อาจจะไม่ได้ fully capitalize หมายถึง utilization อาจจะไม่ใช่ 100% แต่ว่า utilization แบบ 80 90 95% นั้นเนี่ยสามารถที่จะให้ yield ที่สมบูรณ์ได้แล้วก็มีสภาพคล่องที่ต่อเนื่องนั้นนี่ผมคิดว่าเป็นข้อดีที่สำคัญของการใช้กองทุนรวมส่วนคำถามสุดท้ายที่ว่าละคล่องแค่ไหนนะครับอย่างที่บอกว่าซื้อขายได้ทุกวันแล้วก็ NAV เนี่ยผมคิดว่าคีย์เลยก็คือว่าเวลาเราสั่งซื้อสั่งขายเนี่ยเราได้ราคาใกล้เคียงกับที่เราเห็นและคาดการเดี๋ยวนี้หรือเปล่า
ซึ่งคำตอบก็คือใกล้เคียงมากเพราะว่าถ้าหากว่าท่านซื้อขายในเวลาที่กำหนดซึ่งโดยทั่วไปคือประมาณ3 โมง 3 โมงครึ่งเนี่ยนะครับแต่ว่าแต่ละกองอาจจะมีความแตกต่างบ้างขอให้ศึกษานิดหน่อยท่านสามารถได้ NAV ของวันนี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือว่าเป็นความคล่องตัวสูงที่สุดแม้ว่าเวลาที่ท่านจะได้รับเงินอาจจะถัดออกไป5 วันทำการนะครับอย่าง property fund เนี่ยก็จะเป็น T+5 ท่านสั่งขายวันนี้ได้ NAV ของเย็นนี้แต่ว่าเงินได้ในอีก5 วันทำการอันนี้ก็ตอบครบไหมไม่รู้ครบนะครับค่ะและคำถามสุดท้ายนะคะของดร.สมจินค่ะหากคาดหวังผลตอบแทนนะคะประมาณ 5-7% ต่อปีค่ะควรแบ่งสัดส่วนการลงทุนทั้ง3กองทุนนี้อย่างไรแล้วก็มีบางท่านถามขึ้นมาว่าแล้วก็ถ้าไม่เคยมีบัญชีหรือว่าเคยลงทุนในกองทุนรวมมาก่อนนะคะควรจะต้องเริ่มการลงทุนอย่างไรและจำนวนเงินเริ่มต้นลงทุนที่เหมาะสมเป็นเท่าไหร่ค่ะโอเคเอาคำถามที่2ก่อนนะครับง่ายหน่อยนะครับว่าถ้าหากว่ายังไม่เคยเปิดบัญชีเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้กองทุนที่เราขายเนี่ยเริ่มต้นที่ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะเปิดบัญชีแล้วก็ลงทุนได้ตั้งแต่ 1,000 บาทแล้วก็ถัดจากนั้นเนี่ยจะซื้อขายเท่าไหร่ก็ได้จะซื้อขายผ่าน selling agents ของเราหรือว่าโทรเข้ามาที่1725หรือผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้หมดนะครับส่วนคำถามว่าถ้าสมมติว่าอยากจะได้ผลตอบแทนสักประมาณ 5-7% จะจัดพอร์ตการลงทุนยังไงผมเชื่อว่าแน่นอนประการแรกต้องเข้าใจก่อนว่าผลตอบแทนที่เราคุยกันมาแล้วได้ดีพอสมควรในสถิตินั้นเนี่ยเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยในระยะยาวโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ผลตอบแทนแบบระยะเวลาสั้นๆได้ดังนั้นเงินที่จะเข้ามาลงทุนถ้าท่านลงทุนได้ยาวนานอย่างที่เจอร์มี่บอกครับว่าเขาแนะนำว่าถ้าลงทุนได้1วงจรเศรษฐกิจเนี่ยจะดีที่สุดซึ่งผมค่อนข้างเห็นด้วยนะครับแม้ว่าเราจะบอกว่าอยากจะให้เงินนั้นเย็นอย่างน้อยลงได้ 3-4 ปีขึ้นไปแต่ว่าจะให้ดีกว่าก็คือลงได้1วงจรเศรษฐกิจก็คือ 6-8 ปีขึ้นไปซึ่งถ้าจากที่พวกเราฟังมาตรงนี้ครับเราก็เชื่อว่ากองทุนทั้ง3กองนี้เนี่ยการที่จะคาดหวังผลตอบแทน 5-7% ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากสำหรับการลงทุนระยะยาวทำไมผมถึงเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราไปมองที่ตัว yield เนี่ยครับอย่าง property income plus เนี่ยที่เราลงทุนเนี่ย yield ที่ทรัพย์สินเราให้เนี่ยก็อยู่ประมาณ 5-6% เฉลี่ยอยู่แล้วดังนั้นโอกาสที่เราจะให้ yield ในระดับที่เป็นสัก 5% บวกลบในระยะยาวที่ต่อเนื่องเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากแม้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาก็ตามนะครับและส่วนที่เหลือเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เอ็ดเวิร์ดเขาไซต์คำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช่ไหมครับว่าไอ้อินฟราสตรักเจอร์เนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับบอนด์ซึ่งมีคูปองซึ่งมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอินฟลชันที่เปลี่ยนแปลงไปดังนั้นถ้าหากว่าเราลงทุนได้ยาวนานพอแล้วไม่ติดอยู่กับตัว price volatility ในระหว่างทางเพราะว่าเงินเราเย็นจริงเนี่ยการที่จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยในระดับที่เมื่อกี้ถึงนะฮะ 5-7% ขึ้นไปนะไม่ได้ยากเรื่องยากเกินไปทีนี้กลับมาที่คำถามว่าแล้ว asset allocation เนี่ยน้ำหนักที่จะส่งไปสู่การลงทุนเป็นยังไงตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่ความสนใจของเราละแต่ว่าภาพหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือมี infrastructure แล้วก็มี property แล้วก็อย่างของกองทุนของเราเนี่ยก็เป็น property เป็นหลักแล้วก็มี infrastructure อยู่เล็กน้อยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะลงทุนใน infrastructure ประมาณ 50% บวกลบนิดหน่อยแล้วส่วน property ก็มาลงทุนในของ property income หรือว่า global property เนี่ยตรงเนี้ยผสมผสานอีกประมาณสัก 5-60% ก็ได้แล้วก็อันนี้ก็จะอยู่ที่ความสนใจของเราแล้วว่าเรามีความสบายใจแบบไหนอยากที่จะอยู่ใน local investment มากหน่อยก็อาจจะอยู่ที่ property income เนี่ยที่เป็นอยู่ใน region เนี่ยแถวสัก 30-40% แล้วก็ไปอยู่ใน global ในส่วนที่เหลืออีกสัก 10-20% อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นไปได้หรือถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะเป็นมีมุมมองของ global มากกว่าก็อาจจะลงของ global มากกว่าส่วนของ local ก็เป็นไปได้อันเนี้ยอาจจะไปดูพอร์ตโฟลิโอโดยรวมของท่านว่าจะจัดสรรแบ่งยังไงดีครับ
Thank you very much for giving us the very useful investment information today ค่ะและดิฉันต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราทั้ง 3 ท่านนะคะ Mr. Edward Keating Director Client Portfolio Manager from Lazard Asset Management Mr. Jeremy Hall Director Head of Asia Pacific from Brookfield Public Security และดร.สมจินต์ สอนไพศาลค่ะกรรมการผู้จัดการ TMB Asset Management นะคะขอเสียงปรบมือค่ะและในนามของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะธนาคาร TMB และ TMB Asset Management หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลดีๆจากผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 ท่านนะคะจากงานสัมมนาพิเศษในครั้งนี้จะเป็นแรงกระตุ้นและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกการลงทุนของท่านได้ค่ะพร้อมเปิดโอกาสในการแสวงหาทางเลือกใหม่ๆและกระจายความเสี่ยงในด้านการลงทุนมากขึ้นค่ะอย่าลืมนะคะทาง TMB Asset Management พร้อมเป็นคู่ชีวิตในทุกๆการลงทุนเพื่อเสริมสร้างให้สุขภาพการเงินของท่านมั่นคงมั่งคั่งอย่างมีความสุขต่อไปค่ะและท้ายสุดนี้ค่ะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ได้มอบความไว้วางใจและเชื่อมั่นในทีมบริหารของเราด้วยดีมาตลอดแล้วก็รวมถึงสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่หน้าห้องจัดงานสัมมนานะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกท่านได้ค่ะเรายินดีที่จะให้คำปรึกษาและข้อมูลกับทุกท่านค่ะสำหรับทุกท่านที่ตอบแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วสามารถนำส่งได้ที่บริเวณจุดลงทะเบียนด้านหน้านะคะรวมถึงทุกท่านอย่าลืมสแกนบัตรจอดรถที่หน้าลิฟต์นะคะแล้วก็เครื่องแปลภาษาวุ้นแปลภาษาของเรานะคะอย่าลืมคืนที่หน้าจุดลงทะเบียนด้วยนะคะเพราะว่าอันนั้นไม่ใช่ของที่ระลึกนะคะแล้วก็ทั้งนี้เองนะคะในโอกาสหน้าหากท่านต้องการได้รับข่าวสารอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะคะรวมถึงบทวิเคราะห์จาก TMBAM ท่านสามารถที่จะแอดไลน์ของ TMBAM ได้โดยการสแกน QR Code บริเวณด้านหน้าหรือพิมพ์ @TMBAM เพื่อรับกระเป๋าผ้าได้ค่ะตอนนี้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วค่ะขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพสวัสดีค่ะ